kebijakan pusat, efisiensi anggaran. Tapi alhamdulillah, untuk 2025 khusus mendukung kegiatan budaya tradisi justru malah naik dari dibandingkan tahun-tahun sebelumnya. Insya Allah untuk 2026 tetap ini menjadi prioritas sesuai dengan pimpinan. Karena memang 2026 sebetulnya juga belum. Lah pueh ati aja baliak lah ya. Baru. Tanyo lu di sama aku. Sama awak, sama awak. Hah? Wah, tuan apa pandainyo sakali ni. Jago di ilia, jago di ilia. Tasangkuik jawi sinan tewak tu. Jawi sanak. Bia si Oleh awak atau si Pako. Lanjut je lu. Ah, lanjut je. Eh, togak sakulek deh. Itulah. Kecil lah tu lu. Bijak-bijak gitu. Bana sih sawah. Ya, dia tak nanti bawa. Ya, dia tak nanti bawa. Apa ini? Lai marah tu boleh lihat dia, Mak. Apa tu? Ah, nan rancak-rancak tu baru, Cik. Warna apa, warna? Lai dah. Hah? Apa tu? Ndak mau manjek bang nak. Semangat. Caliak ya, Kak. Tolong lamo nah. Ndak. Mak, kamari, Haji. Tengok, Haji. Oh, nak bali jaga. Tigo kali ni. Kuat, kuat, kuat. Baru baju aja masih masuk. Ini kalau masuk, kijang, kijang. Nomor dua kijang. Ya. Ini boleh. Ni ijo le sabin, ijo pin off. Bisa agak nan, off sana dah. Hah? Pendeknya. Tahu ah, tanang. Pundak dia sudah power sendiri. Ah. Lah, deh. Bukan wak, iya nak betul. Kalau ke rumah ni, memang bukan balik. Jadi, bukan kali yang betul di luar. Yang lemak. Weh, malu nonton. Tapi kedua dibuka ni ya. Langsung di bawah dah. Roko, roko, roko. Bajak anu kami. Santai. Berapa lama Pak Tio tadi, ya? Kalau tadi ndak ulang dari awal, ndak ulang. Wah, Agak lambek. Eh, barempek. Tujuah garih caik deh. Iya, itu dia sikit, kan. Hah? Itu kan dari dia sikit, kan. Ndak, kamera, ini kamera, kamera dia tengah lima. Kandang. Habis tu,